hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en büyük slime baloncuğunu yapacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi malzemelerim bunlar. Bir pipet ve bardağın içinde slime var, bakın. Dün yapmıştım ben bu slime'ı. Hatırlayan vardır. Şimdi başlayalım. Bunu böyle yapayım çıkması için yerleri. Şimdi 1, 2, 3 çıkmıştır eminim. Bakın çok düzgün çıktı. Bakın şöyle bir baloncuk çıktı yapınca. Patladı. Şimdi böyle yüzüne kaldığına bakın bomboş. Şimdi şöyle bir daha yapayım bakın. Olmadı ama. Şimdi şuraya koyacağım. Bakın gördünüz mü? Çok büyük oldu, bir daha yapacağım. Bu sefer ama kalbimle patlatacağım. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Bakın alttan patladı bu sefer. Bir daha yapacağım. Bakın gördünüz mü? Çok büyük oldu. Patlamıyor da. Elime yapıştı hepsi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.